Perintah Sarawak nyediaka jali sepenyampau 1 bilion ringgit ngagai perintah besai nyadi ke belanja cengkeram dikena ngagak sebuah palan riman ba negeri itu. Sapit Premier Sarawak, Datuk Seri Profesor Dato' Sim Kui Hian madah, perkaranya udah dikerandau ngau Menteri Pengerai Khairy Jamaluddin lalu deka dibantai ke bak Kabinet serta Menteri Besai ngambi ke di Kemendar. Yang madah bunyinya nengah sebengkah penerang ba Facebook rasmi ya, pengudah berandau ngau Khairy Jamaluddin di Kuala Lumpur api lama ke udah, seraya berandau ke pasal perengka guna pengerai lebih lagi ba Sarawak. Bela enggau pengawal randaunya Sapit Menteri Pengerai 2, Dato' Aaron Ago Dagang enggau Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawal Berumah enggau Perintah Menua 2, Sarawak, Michael Tiang Ming Tee.